Omurembe nikuhikibwaho aba Radiant. You are radiant. Look good, feel great. Kurikayo omu Kahumuro TV West Program omurembe kandi abantu baitu ba Mpanga nimumanya ngu muriho nimureeba abantu baitu bari mu Fort Portal Town Kabarole Kyenjojo nimbagonza muno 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 ahabw'okuba timukuruga aha TV West na muno muno program y'omurembe. Hati niinyenda kubagambira amazima ngu aba Radiant bagizire ngu aka akashana tikakuza kubateganisa waaba nooyesiiga amajuta gaawe omu ishokye ryawe nikimanyisa ngu tirirakurya so eki oine kukora n'okuza omu duuka yoona ahu oraaze okafunayo akashita ka Radiant okeekoraho. Tukye nitweyongyerayo na puroguraamu y'omurembe turikureeba aha swimming pool. Nibatamu ki omu swimming pool? Ii, Ahabw'okuba abantu abaingi nibatiina amaizi aga ngu gabarwaza. Nitwenda kumanya ekindi omuntu yaaza omu swimming pool omu naaba ari safe ata? Ii, Ebyo nibyo turikwenda kumanya. Reka tweyongyereyo tureebe ekirikugyenda omu maisho. Tikikwikirizibwa obu ori omu maizi munu noswiminga kutunga ekyokurya oba ekyokunywa ori omu maizi okakinyweramu. Eki nikiba kiri dangerous habwokuba omu maizi omubazi ogu bakuba bagutairemu nooba otari sure nti guhweriiremu, nigukureeteramu ekizibu, so kwihamu n'endwara ezitari zimu na zimu habw'omubazi. So kurya n'okunywera mu maizi ekyo nikiba kitakwikirizibwa obu okuba ori ha swimming pool. Omwingi nagwo obu okuba ori kuswiminga tokwikirizibwa kunywa amaarwa rundi ki ekintu kyona ekikutamiiza habw'ensonga osobola kunywa n'otamiira n'ogya mu maizi n'ozigorra amaizi nigamalirra gakwitiiremu. Kuswiminga kunu harumu ebirungi bingi, hati nk'obwire bunu obw'omusana nk'oku omusana mukugurora, omuntu obu akwija akagya mu maizi naaba nahurra nagaruka buhyaka naaba fresh. N'ekintu ekindi amaizi ganu nigasara weight, obu okuba noyerora oine amaani maingi noyenda kusara weight, noija noswiminga nogaruka mumbeera. Amaizi ganu ekikugafoora blue tikiri kyamaani, rangi ya tiles niyo negafoora blue. Tiles nambere ziri noba norora tiles eza blue, amaizi nigaba gari blue, na tiles eza green nogarora gari green, nihaba hatarimu kizibu oihireho erangi ya tiles. Swimming pool enu obu okwija okaswiminga nogaruka fresh, noba physically fit, weena nohurra ori mubusinge muno muno omu bwire bw'omusana nogaruka fresh. Swimming pool nesara na weight obu okuba otakwefiiringa kurungi noija noswiminga nosara weight. Obu okuba oizire kuswiminga nogya mu swimming pool, obu okuba oizire n'ebintu byawe oba bag, simu n'ebindi ebi orikuba oyejwireho nk'engoye, haroho attendant nabikuteekera mu wardrobe nibiba safe, noswiminga obu okumara kuswiminga nomuhikirra nabikuheereza nk'oku orikuba obimuhaire nikwo nabikugarurra biri kurungi. Swimming pool ey'abato yo tehamire muno, teri deep muno, eri shallow so abaana nibaba bari safe obu bakuba barimu ahakuba obu bakwemerramu amaizi tigakubahika muno eriguru so tekusana n'eyabakuru ahakuba eyabakuru neeba eri deep muno. Nk'oku naanabagambiire ngu nitwija kuba nitureeba ebintu ebiri aha murembe. Hariho swimming pool nyingi eziri aha murembe kandi ez'okuba nooyenda kumanya. Twineho nka swimming pool egi, swimming pool egi neeshangwa omuri Texas. Beitu Texas nitureeba ngu swimming pool egi niyo ekiine record ahabw'okugira ngu eri aha aha kanyina, kanyina eriho floors makumyana, floors makumyana. Kwonka ekyo tikyo ky'amaani munonga, swimming pool egi nitureeba ngu hariho hariho sayidi waaba orugireho kakye aha kizimbe ei baakozeise na glass eri omu mwanya eri omu mwanya neerengyeera kugira ngu eri aha extreme end. Extreme end neemanyisa ngu eri aha waaruga aha kisiika nooyeyongyeraho n'egiraasi nk'oku murikureeba kandi ahabw'okugira ngu eri aha eri ahari kanyina ya floors makumyana nikimanyisa ngu nooba nooreeba ahansi gye munonga. Abaingi baine obwoba nibaba nibatiina kureeba ahansi kwonka nitureeba ngu omuri Texas eri omu hoteeri kandi egi hoteeri waaba otari resident ninga shi otakuraarayo nikiba nikimanyisa ngu tokubaasa kuswiminga. Beitu egi swimming pool nitureeba ngu eine eine. Meters 504 ez'okuba nooreeba nooba I mean ezeriho nooba nooreeba ngu buzimazima eri hare kandi waaba oine omutima za pressure nikiba nikimanyisa ngu egi swimming pool yaakurema. Beitu egi swimming pool ekatandikaho omu mwaka omu mwaka ogw'enkumi ibiri. Omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga nibwo bagiheza kandi omwami owagidizayiningire bakaba nibamweta Jackson and Ryan Architects abo niyo kampani eyaabaire negidizayininga kandi niyo swimming pool ekirizeyo kureebeka gye kwonka kandi ku erikuhika aha kantu ako etiinisa munonga munonga. Kwonka nitureebaho ngu egi swimming pool bakagikozesaho omu firimu, firimu ei barikweta The Mechanic Resurrection. The Mechanical Resurrection nitureeba ngu egi firimu ekazaanibwa Jason Statham ogwo omuzaani murungi owaakuzaaniire movies nyingi, movies nyingi niwe yaazanire Mechanic eyabandize kandi yaagaruka yaija omu The Mechanic Resurrection omuzaani murungi munonga kwonka eky'amaani ni swimming pool egi nitureeba ngu hakaba hariho abantu abu yaabaire naahiiga kandi abantu aba hakaba harimu omugaiga omwe, ogwo omugaiga akaba Naamwenda kumwita. Kandi ogwo mugaiga nitureeba omu firimu egi niwe yaabaire naashusha nka mukama wa mukama wa puuru egi. We eki yaakozire yaaguraho ka ka yaapangisaho ka ka ruumu aha kizimbe ekyo nikyo kimwe. Kandi eki yaakozire yaahendaho egilaasi yaatemba yaahika aha swimming pool egi n'amaani maingi arikukozesa bya mashini. Kwonka oijukye ngu ekizimbe eki. Nooba nooreeba ahansi. Waakora enshobi yoona, noobaasa kugwa kandi nooba noofa. Ebi ebya Spiderman wa Uganda aha nibiba bitakukoraho. Akantu reero na Jason Stantham naakozesa za magnet nizo zaakutembesa kuza aha swimming pool egi. Kandi swimming pool egi eky'amaani ekigiriho nk'oku naaba naabagambiire ekaba neeruga aha kisiika. Neeruga aha kisiika ku kyaitu kugira ngu ekaba neerugaho. Neeruga aha kisiika. Ahandi neyongyerayo na n'egilaasi tihariho ngu ekyombekireho apaana nitureeba ngu egilaasi niyo eriho kandi omuntu yagihenda norabamu kandi tikirikumanyisa ngu na waaba ori heavy weight ngu tokuzamu egi swimming pool bakagikora gye n'obu wakuba noremeera ota neeba nohikamu gye kwonka nitureeba Jason Statham akahika aha swimming pool egi Aha swimming pool nk'oku naabagambira aho aho naaba naarengyera omu mwanya yaakora enshobi yoona naarabaho mpaka ahansi niguba gwahwamu aho nituba twatandika kandi kumubika ngu yaafa kwonka akaba aine magnets n'ebyoma birungi by'omurembe munonga nitureeba ningira ahantu nimuhareeba bantu mwe nikiba nikyenda obe ori steady aha kigambo ky'omutima obe ori steady so omugaiga ogu ku yaheze yaaza kutaaha omu swimming pool kwonka Jason Statham akaba areetsire akooma ak'okuhenda swimming pool aka akooma yaakapulantingamu ku yaaherize kukatamu aka akooma niko kakureetera swimming pool egi ningira nk'oku murikuhareeba aho yaakwata ako akooma karimu aka ka karimu chemicals, chemicals ebintu eby'okureetera swimming pool egi yaabaruka yaakakwata yaakateeramu ekikatu we ku yaaherize kuteeramu ekikatu nikwo kukwata omuhanda gwe akarugaho. Kwonka omugaiga akaba yaamureebire, omugaiga ku yaaherize kumureeba yaagyezaho nangwa kurwana, kurwana ngu akaarugaho. Beitu Jason Statham nawe yairuka yaagaruka aha rubaju rw'egilaasi kandi amaizi gaatandika kwatika kandi amaizi ku garikuba nigarugamu omu swimming pool nigaba nigakusika. So ku garikukusika nikimanyisa ngu tihaine oku orikubaasa kuswiminga kurwana ninka waaba nooswimingira ninga shi waaba noohugira omu omu iziba. So gakaba nigamusika munonga, omugaiga gaamusika yaarabamu yaagyenda yaagwa ahansi. So nikimanyisa ngu swimming pool egi eri safe, mutakateekateeka ngu teri safe ebi nibiba biri ebya movie. Egi niyo movie Mechanical Resurrection eyazaanirwe Jason Statham. TV Wels Program Omurembe kandi nyenda kubamanyisa ngu ogu omurembe gwa swimming pool gwizire gwizire kandi tigukuza kuhinduka ahabw'okuba nyenda nkugambire iwe ku oraabe waabaire ori omuri 1990 obwire obwo mukaba nimuza omu bidiba apaana ebidiba nabyo nitwija kubikozesa kwonka hati omurembe oguriho n'ogwa swimming pool reka tuze omu kahuumuro na bwanyima tugarukye otakarugaho. Omurembe niguhikibwaho aba Radiant. You are radiant. Look good, feel great.